nombre es Miguel Ángel Rodríguez González y soy pescador de esta presa de Teuchtlán. Tengo aproximadamente 10 años de pescador y porque es un trabajo que me gusta hacer. Si hay pescado, pues hay dinero para mantener a nuestras familias. Casi la mayoría de pescadores lo realizamos el pescado y alguno que otro lo vendemos ahí al estanzuela, ahí es donde están los puestos más bien. La pesca yo la defino como un punto muy importante para la humanidad porque pues es lo que es más sano el pescado que cualquier otro tipo de alimento. Pues hay muchos platillos, pero yo uno de los que le recomiendo es un filete empanizado o uno a la diabla.